Nĩmũkĩte nũndũ iveti ikanw'e. Na maineenea nĩmayasya, eva kĩĩ na kĩĩ kĩivĩndũka yu tathi sokonĩ tĩkawĩa Kamba maangi, na nĩtwathi kwenda mũvindĩtye ki. Iveti ii sitũ syĩthele nĩkĩ? Mimi nataka muweke mswada bungeni mule, hiyo ndio ukasponsor kĩndũ kana na yuma ma Kitui. Mwanaume ni mwanaume, na ngitĩ ya ũkũmi ni ya ũkũmi. One kavingi wa ndugu ya ikwe ikoma. Wewe kwenda uweke mswada bungeni, useme you want to discuss the issues that are affecting people in Mwingi. Our people are being slaughtered like goats. Na hakuna mtu anawatetea. Maũndũ ma Mwinzi. Dual citizenship iko na kila mtu katika Kenya. Na huyu mwanamke nũndũ aumĩte kwela mbai ĩvũthaw'a. Ti Mwakamba, kĩveti kĩu.